Ahí se ve la línea. Si no... Eso. Déjala descansar, güey. ¿Trae ventilador? Ah. Si no, déjala descansar tantito. Ay, cabrón. No va a subir. Si subes, aquel güey si sube. ¿Qué pasó, güey? ¿Se te botó la cadena o qué? De la cadena. Perro! ¡Eso! Pincho, no paques. ¡Ah! Con las pantalones. Venga, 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 venga.
Bien. Por donde quieras, por acá o por acá. Ahí estabas bien, güey. Sí, eso es lo que me gritó para atrás. Cuidado con la cadena, acuérdate. Hay un jalón. La subes a la izquierda, güey. Eso, ahí está. Un poquito más. Pues si puedes, dale, güey. Ahí estás, ahí agarro. Ahí se acomoda a la izquierda. Eso. Ahí está ya. Bien, Matías. Derecho. Más fácil hacia allá, güey. Aquí se te da para acá, ¿no? Ahí está ya, güey. Derecho. Listo. Ahí, hacia la izquierda. Ya valí verga aquí. ¿Por qué? Ah, ¿te atoraste? Ah, pero ahí puedes salir a la izquierda. Ahí está. Bien. Listo.
Ah, ya ves. Creo que estás alto, güey. ¿Qué? ¿Qué? Ay, perro, ¿le vas a dar derecho? Voy a ver si subo. Ahí está, güey. Ya se acabó. Venga, Sebastián, dale. Te faltó ir más fuerte, güey. Ah, mejor, ajá, pásala así a pie. Esa parte. Ahí estás. ¡Tómate! No. ¿Pero chida? Sí. Pues que te caes, güey, te rompes el tobillo, pero sí. Venga, Sebastián, ya casi. Ya ves, este güey está igual. ¡Bien! Oye, ¿o vas? Dale, dale. Te sigo, güey, no la cagues.
para allá, para la Mojo. Bajamos por la Rompe y ya. ¿Vienes solo? Sí. ¿Dónde vas? Por acá, por la Coyote. Ah, ya. Está bien. ¿Ya? Somos los últimos. Bueno, más bien somos todos. Ajá. ¿Qué tal? Ya voy de regreso, güey. Ya voy de regreso. Dale aquí, es que aquí yo me pierdo, bueno, en el último cacho de la Mojonera me pierdo. Ah, dale derecho y a la derecha siempre. Donde dudes te esperas, güey, ahí te digo.
Ah. Ay, cabrón. Es que está bien resbalosa, güey. ¿Ya viste cómo? Venga. Dale, dale, dale. Y si no, mejor con vuelo, güey. Es mejor con un poco de vuelo, llegas desde allá. Se ve que es por aquí. Ajá. Entras para allá y justo donde está él, pum, para arriba. Ajá. Sí, porque ahí es donde dice el hueco yo. Y si van por aquí está bien flojo, ¿no? Ey. No, tienes que llegar por allá. Ajá. Así. Subes por ahí. Queda por allá, pues te Sí, resbalas. no. Subes por ahí y así, güey. Sí, güey. Pues a ver, inténtalo y si no, dale la vuelta, güey. Es más fácil. ¿De ahí subes, no? Bueno, ahí ya no. La cosa es... Gracias. Ahí el último empujón y ya. Ahí está ya. Bueno, también puedes por allá, pero si no... No, sí, sí. No, así. Es que Ahí. con la XTZ, pero... Ahí por donde se ve el refresco. Ajá. Así, güey. Y cruzas, o sea, ¿te cuenta? No le doy. O sea, como si fuera en zigzag, güey. Como si fuera en zigzag. Ese, ¿no? Ajá. A ver. Ah, dale, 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 dale. A ver, también. Voy a intentarla yo. Dale. Bueno, ahorita que venga él. Que lo intente él y ya después me subo yo. Ah, dándome rating a mi canal, ¿eh? ¡A huevo! Aparte se caen de a dos. Si quieres. Bien, güey, bien. Levántate, levántate. Eso. Eso, eso, eso.
¿Estás bien? Sí, entonces. Sí. Dale. ¿Le doy?
Pues da igual, güey. Santa madre. ¿Por acá o por acá? Derecho, ¿no? A la derecha. ¿A la derecha? Yo la veo más perra, güey. Pues bueno, chingue su madre. No, era más fácil por allá, güey. Según yo es más fácil por allá. Es que no mames, aquí es una mamada. Ya pasé, ya pasé. Bien. Ahí vas para abajo, papi. Apagada, con el switch apagado, Sebastián. Sí, bien apagada. Me tomo una foto ahí. Sí. Espérense ahí, esperen. Así, Sebastián, así. Bien, güey, bien. Es que ese escalón de ahí está chingón, güey. Sí. Ahí estuvo. Quedó chingona la foto. Venga, mafias, venga. Bien. Ahí vas bien, güey, es a la izquierda. No, también hay camino. No mames, dije a la verga. Pues aquí fue donde subimos, ¿no? Nada más que por allá. Este es el camino que te das cuenta que están haciendo, lo hicieron. Ok. Venga. Yo siento que es más fácil por acá. Ah, pero van por abajo. Ah, está bien. No, sí es más fácil por ahí, güey. No, mames, encima de la moto no. Ah, no, de la moto no, sí. Güey, ahí ese güey se va a ir para abajo. Ah, voy. Ahí déjala, güey, aguanta. Tranquilo. Espera. Vamos a levantarlo, güey. Ahí, güey.
Vamos a arrastrarlo hacia acá, hacia nosotros. 1, 2, sí. Ahí está. No, que traía el freno, güey. Adentro nada más. Entonces cuando saques el otro, pues te digo que con el switch apagado para que aunque saques el clutch no se encienda. Ya, güey, ahí te va a dar. Ea. ¿Cómo? Ah, pensaba que era para la foto, güey. Ahí quedó perrona, ¿eh? No, pero al revés, güey. Nada más la delantera jálala hacia ti. Ya le así, mira. Ahí está. ¿Ya ves? Poco a poco, así despacito, Sebastián. Bien. ¿Ya viste? Bien. Trata de ir llevándola, pero con el freno trasero, güey. Porque el delantero si le metes de más, no, pues va a salir volando, güey. Trasero, bien puesto siempre. Ah, su puta madre. Dame arriba. Ahí está. Ah.
Eso, eso. ¿Ya ves? Por ahí, güey. Ay, ¿yo por qué? Es que es la línea, güey. Ya la vi. A ver si no me voy a dejar de hocico, güey. Viene el freno atrás. Bien. ¿Quién sigue? Es por esta línea, güey. Ahí se ve. Todo esto era necesario. Ahí hay 2 escalones, dale. Igual, güey. Es la única. Es la única bajada. O puede ser a pie, pero vas a quedar así. ¿Está perrita, no? Sí. Sí, fácil no está. Ay, güey. Es que ya quedé mal parado, chingado. No, que quedé mal parado. ¿Eh? Sí. Vas, papi, de este lado. Estoy viendo cómo vergas. De frente, ¿no? Uf. Freno. Venga. Ah. Ah. No mames, esa puta bajada es la verga, güey. Es que no mames, esa bajada con doble escalón. ¿Cuánto va a ser, güey? Para abajo, acá a la derecha. Para allá. Bien, bien, bien. Nada más bien fuerte el manubrio. Eso. Eso, güey. Para allá. Peso atrás. Freno, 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 freno. Los dos, vele dando. Eso. Bien, güey, bien. ¿Estás bien? Sí, güey. ¿Todo está chido? ¿Estás bien? ¿Estás bien? Venga, Sebastián, si aún así nos quieres, es que sí te gustó, güey. ¿Está grabada esa caída? Sí. Una parte es que Es que ya habías para acá y pasado, después güey. Se quedó mirando para allá, pero ya después, sí. Yo creo que sí, yo sí te alcancé a grabar. Listo. El amigo Sebastián. Primera Bien. ruta. Y no se raja. Dice que le pongan algo más perro porque eso le pega la riata. Pues empiecen a bajar, güey. Venga, Sebastián, ya vas a acabar. Aunque no lo creas, ya lo vas a acabar. ¿Y de aquí para dónde es? Ajá, así como van. ¡Cálmate! ¡Cálmate! Apágala, güey, pon el switch en off. Ajá. El switch. Ah, Desconecta del capuchón. Desconecta del capuchón. desconecta la batería. Quita la neta para no allá. Venga, Charlie, súbete.
Venga. Buenas. Allá das, allá das. Freno trasero, papá. Bien, güey. Bien, perro, bien. Sí. Ahí nada más es dejarla ir. Venga, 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 bien. Era derecho. ¿Qué pasó? Se fue por la izquierda, pero hay un pinche. Hay un pinche, ya sea. Ni si puedes, güey. Si puedes, pero con freno trasero, por ahí. Por ahí. Inténtalo. ¿Lo vas a intentar? Pero con los dos frenos traseros también. ¡Eso! Eso, güey. ¡Vele dando, vele dando! No, tú no te vas a caer, güey. La pata. Ahí está. Le ganó el peso, ¿no? Aguanta, aguanta. No te. ¿Te puedes? Ahí puedes pasar por el lado derecho si quieres.